laèn. Ka'dinto jellassaghi dâlem sèttong hadis bahwa inna nasan min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qalu lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada sekelompok sahabat Rasulullah sè kaodi'ânna ka'dinto fakir, ternyata mengadu dâ' ka beliau. Kadhi napa aduanna para sahabat? "Dhahaba ahlud duthuri bil ujur. Yusalluna kama nusalli, wa yasumuna kama nasum, wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim." Qala, "Awalaisa qad ja'alallahu lakum ma tasaddaquna bih? Inna lakum bi kulli tasbihatin sadaqah, wa kulli takbiratin sadaqah, wa kulli tahmidatin sadaqah, wa kulli tahlilatin sadaqah, wa amrin bil ma'rufi sadaqah, wa nahyin anil munkari sadaqah, wa fi bud'i ahadikum sadaqah." Qalu, "Ya Rasulullah, aya'ti ahaduna syahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun?" Qala, "Ara'aitum law wada'aha fi haram, akana alaihi wizrun? Fakadza idza wada'aha fil halal, kana lahu ajrun." Rawahu Muslim. Hadis ka'dinto èriwayataghi sareng Imam Muslim tentang para sahabat sè acurhat dâ' ka Rasulullah. Kèng curhaddhâ para sahabat ta' padâ sareng curhaddhâ bâ'-abâ'ân. Mon bâ'-abâ'ân ka'dinto kan curhaddhâ urusan napa biyasana? Nah, napa polè jhât abâ' ta' matè andi', ya, nèka sè acurhat jhât para sahabat dâri kaum Muhajir sareng sebagian Ansor sè taraf ekonominya nèka memang kelas bâbâ. Rèng-orèng fakir dari para sahabat. Tapè yang diadukan bukan urusan fakir sè èalami abâ'na. Sè èadukan ka Rasulullah bânnè urusan arassa malarat, bânnè. Tapè arassa karna ta' bisa nabâng ghânjhârânna para sahabat sè ya-kaya. Karna è bâkto ka'dinto para sahabat acem-macem. Bâdâ yang menyedekahkan seluruh hartanya. Sadhâjâ artana èkasodâko. Ra-kèra bâ'-abâ'ân bâ' bisa'a nga' nèka, ngghi? Sadhâjâ sè èkaandi' abâ' èparèngaghi laju. Tekka' sè negghu' mik nèka ta' bisa, tan, jhâ'. Ta' onèng mon neng kanto bâdâ sè bisa, luar biasa ini. Nèka akadhi yang dilakukan oleh sahabat Abu Bakar. Sampè' Rasulullah ka'dinto marèksanè, "Apa sè èpakarè bân bâ'na untuk keluargana bâ'na? Ma' pas kabbhi rèya, rèya èsaduwâkaghi kabbhi?" Ca'èpon Sayyidina Abu Bakar, "Ya Rasulullah, abdhina ampon adhinai keluarga abdhina Allah sareng Rasulullah." Wah, nèka kelas laèn nèka, pon. Bâdâ sahabat yang menyedekahkan artana ka'dinto saparo artana èkasodâko. Tèma Nabi abâ' ngaghungè obâng, obângnga 10 juta, 5 jutana langsung. Ra-kèra bâ' bisa'a nga' nèka, hi? Saparo, saparo. Andi' sabâ 10 hektar, 5 hektar bâghi, Mas. Ya, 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 ghâbâyân anona masjid. Tamni ghedhâng apa tamni sabrâng, pokok jârèya andi'na masjid la. Wakafaghi ka masjid. Bâ' bisa'a ra-kèra, hi? Insyaallah, ghi torè tè-latè. Tekka' ghi ta' bisa saparo, mangkèn ghi ghân sakonè' ghâllu ghi. Latèyan, jhâ' mon ta' èlatè jhâ' ta' bisa, tan. Ambu sapaksa napsona abâ' nè. Bâdâ sahabat tekka' ta' saparo dâri kakaja'anna bânnya', Mas. Ta' gung-nanggung jhât kaangghuy asodâko, berinfak. Saèngghâ nèka bânnè iri, nèka bânnè iri sahabat sè fakir, nèka sè èkoca' ghibthah. Keinginanna abâ'na untuk bisa alako bhâghus akadhi orèng laèn, nèka bânnè iri. Bhidhâ, mon rèng iri kan cè' ta' senneng, ènggi. Bâdâ orèng ollè nè'mat pas ta' senneng. Bâdâ orèng mellè kulkas, abâ' ghu mèghil, akhirnya iri berarti. Abâ', èngkan kèyan. Bâdâ orèng ka'dinto ngobângè pan-ponapan sè ta' èkabisa napa. Abâ' pas arassa ta' nyaman, ta' senneng. Ah, ghânèka. Ciri-ciri abâ' nèka andi' perasaan hasad. Nah, nèka sahabat enten bânnè iri ka kekayaanna. Pèra' acurhat ka Rasulullah, abâ'na sè terro ingin mencapai derajat sè ècapai rèng-orèng kaya dâri kalangan sahabat. Anapa? Karena ca'èpon ka'dinto, "Dhahaba ahlud dusuri bil ujur." Bahwa orang-orang yang kaya ka'dinto, ya Rasul, ka'dinto bisa ngaollè ghânjhârân sè bânnya', ya Rasul. Anapa polana? Karena ca'èpon sahabat sè acurhat ka Rasul, "Wa yusalluna kama nusalli." Mereka sè kaya, ya Rasul, asolat sebagaimana kami solat. Kami sahabat sè kèr-fakèr atahajjud, atahajjud jhughân, ya Rasul. Berjamaah, berjamaah jhughân, ya Rasul. Asolat duha, asolat duha jhughân, ya Rasul. "Wa yasumuna kama nasum." Mereka apowasa sebagaimana kami berpuasa, ya Rasul. Kami apowasa Senin Kemis, mereka apowasa. Kami apowasa Asyura, mereka apowasa. Mereka apowasa sebagaimana kami puasa. Ramadan apowasa jhughân, ya Rasul. "Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim." Nah, nèka sè ta' bisa ècapai sè fakir. Nah, dan mereka punya kelebihan, ya Rasul. Bisa asodako dengan kelebihan harta mereka. Bisa asodako dengan kelebihan harta mereka. Dan ka'dinto tidak bisa kami lakukan, ya Rasul. Nèka acurhat kadhinapa carana abâ'na sahabat sè fakir bisa ngaollè keistimewaan, ngaollè ghânjhârân bânnya' enga' sè èkaollè sahabat sè kaya. Mon sè abâ' kan laèn, kan. Bâdâ orèng andi' obâng sa-M acabis ka kèyaè. Laèn partanyaanna, "Kadhinapa carana, Kèyaè?" Napa, Kèng? Sè ollèya obâng sa-M, kor. Kan obângnga mon kita. Mon sahabat enten, bukan soal hartanya. Tapè kadhinapa orang-orang fakir bisa menyamai rèng-orèng sè kaya? Anapa? Karena andi' amalan sama, tapi ada yang tidak bisa dikejar. Napa? Sodakoh dengan kelebihan artana. Nah, nèka polè èlmo nèka. È ka'dinto bahasanya, "Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim." Sènga', mon asodako, nèka dengan kalebbiyanna arta. Enten tako' nga' nèka, pa'-bapa' nèka ampo bâk egois jhughân sè ako' songko' nèka, enga' bâ'-abâ'ân. Mentang-mentang dâri pangajiân, andi' obâng 100.000 kabbhiyanna. Padahal è compo'na, kalagghuwânna bhuto ngobângè bherrâs. Ana'na bhuto untuk sango asakola. Dâpa' dâteng dâri pangajiân, pondhut obângnga, parèngaghi, Mas. Binèna sobung sè tana'a kalagghuwânna. Dhusa nèka. Dhusa, dhusa. Sènga' ghi, mon binèna bhuto, untuk dhâ'ârânna ghi, bânnè untuk aghâjâ tapè ghi, untuk dhâ'ârânna, kabhutowanna. Pas bân abâ' èparèngaghi ka orèng laèn, abâ' bisa harom, minimal makruh. Minimal. Anapa? Karena untuk keluarga nèka kawâjibhânna abâ', tangghunganna abâ'. Menafkahi, kan èngghi. Mon pèra' bângal abinè, sèra sè ta' bângal, kan èngghi, kan? Si, ma' ècapo' sè asongko', bhunten, jhâ' ongghu-ongghu nè. Jhât kawâjibhânna abâ' menafkahi. Urusan abâ' ta' mampu, ghi torè asapora ka binè. Saporana, Dhi'. Kabhutowanna bâ'na ra 50.000, kèngko' pèra' bisa 30.000. Iyâ, iyâ, saporana, yâ. Dina torè pacokobhâ, ayo. Ta' napa sapora. Terus terang nyo'on sapora polè ka bu-èbu. Mon bâlânjhâna saompama ta' maksimal ghi torè, jhung salèng sapora, jhâ' pas tuntut ka pangadilan, Bu. Dhân ghulâ bâdâ papangghiyân ghi' buruwân, ta' sampè' sabulân. sareng pengadilan. Ternyata data neng è pengadilan sè palèng mangkèn nèka, cerai nèka sè terjadi pon 1000 lebbi neng è taon 2025. Dan rata-rata yang menggugat cerai ternyata binè'an. Kèng ghâllu bâdâ napa ongghu? Enten kaulâ terro onènga, Bu. Napa sebenarnya masalah neng è keluarga? Napa? Banyak kawin muda. Bisa, bisa, ya. Data neng è pengadilan Sumenep, Pengadilan Agama Sumenep. Ternyata dari 1000 lebih terjadi perceraian, kabânnya'an adalah dari bâbinè' menggugat cerai. Menggugat cerai. Bân kaulâ ghi' bhuruwân narèma curhat dari seseorang. Ta' onèng jâ' napa, kaulâ bânnya' narèma curhat. Bâdâ orèng ngacurhat. "Kadhi napa, Ustaz, hokomma rèng lakè' ta' alako kèng pagghun ko'-roko'an?" Ai. Nèka bâbinè' biasana. Kan ya nomer tong, bâdâ pertanyaan, nomer ya kok, nomer tong. Nomer dua. Kadhi napa, Ustaz, hokomma rèng lakè' ta' anafkaè sè binè'? Nomer dua. Nomer tello'. Bâdâ è nomer ya, sè nomer tello'. Kadhi napa, Ustaz, hokomma rèng lakè' nyoro binèna kalowar roma kaangghuy alako? Kadhi napa nèka hokomma, Ustaz? Bâ' dusa'a, ya, Ustaz. Pokok macem-macem. Kaulâ mulai menangkap ada beberapa problem. Cora'na rata-rata urusan ekonomi kèng pas ta' sabbhâr. Tinggal nang-tennang, jâ' sè mapalengngen bânnè kabhutowan. Gaya, èngghi napa enten? Kellar ngobângè tempe, ngobângè, kan èngghi, kan? Kellar ngobângè es teh, ngobângè jus, seumpama. Anèka sè ngen mapalengngen marodhek ka abâ'. Kellar ngobângè sepeda, ngobângè, gaya sè bâdâ, kan? Bâ'-abâ'ân nga' nèka. Bhidhâ bân rèng-orèng Cèna. Rèng Cèna nèka, ya, mon kellar ngobângè sepeda motor, ngobângè sepeda pancal. Mon kellar ngobângè mobil, ngobângè sepeda motor. Mon sè bâ'-abâ'ân kan laèn. Kellar ngobângè sepeda motor, ngobângè mobil. Palengngen kan, ya, mon. Cècèlan ta' rè-marè. Ngamok sè. Anèka sè bâ'-abâ'ân. Sè bâ'-abâ'ân. Kèng mandhâr bhunten, la. Abâli ka hadis nèka, ternyata untuk asodako ka'dinto bi fuduli amwalihim. Para sahabat sè kaya bersedekah dengan kelebihan hartanya. Nèka parlo ètegghu' bân abâ'. Mon keluarga ka'dinto bhuto, jhâ' bâgi ka laèn. Bâgi keluarga ghâllu. È compo'. Mon pon terpenuhi lebbi, ya torè, Mas. Kecuali keluarga terpenuhi. Andi'na abâ', jatana abâ' èparèngngaghiyâ ka orèng laèn, ya torè, ta' anapa. Ghânèka andi'na abâ'. Dina la mon pèra' engko' lapar, pokok la binè marè kabbhi bân ana', andi'na engko' èbâghiyâ ka orèng engko'. Wa' dissa' bâdâ kanca engko' lapar, dina engko' kellar pèra' ngempet ngakan duwâ rè, bâghiyâ ka kanca, ya torè. Kèng mon keluarga jhâ' paksa ènga'na abâ'. Bo' nara dâ' ghunana noro' pangajiân, koddi' paènga' engko', ya. Ayo ra, mon pèra' saarè duwâ arè lapar, bâghi orèng, bo' empon. Wajib dipenuhi keluarga. Urusan andi'na abâ' pribadi èparèngngaghiyâ ka orèng laèn, iyâ torè. Sè bâgiyânna abâ'. Kèng mon sè bâgiyânna binè, sè bâgiyânna ana', empon. Ghânèka wajib parèngnga, kecuali sè binè pas ngoca', "Dina, Mas, engko' sè biyasana jhuko' ajâm, ajhuko'a tahu bhâi." Yâ, bâghi karo wa', ta' napa. Ta' masalah manabi ka'dinto. Dhâddhi bi fuduli amwalihim. Mangkana Quran menyebutkan, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Asodako, berinfak, ca'èpon Quran, ciri-cirina rèng takwa kan salah satuna, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Sebagian dari artana diinfakkan, sebagian, bânnè seluruhnya. Èngghi ta' onèng mè' bâdâ sè kowat seluruhnya. Kèng mon kèra lastarè èparèngaghi seluruhnya pas dhâddhi tokar, ègugat bân sè binè, empon. Empon. Pon tinggal. Gara-gara sampèyan asodako bânnya', sè binè' pas aghugât, dhi-budhina cerai. Bilâ cerai ta' andi' binè', aperrèyan, Mas, ka rèng-orèng. Ah, empon. Ghânèka bahaya ghânèka, empon. Ah, ka'dinto ternyata sareng Rasulullah pas èjâwâb. Ketika sahabat sè fakir mengadu ka Rasulullah, bahwa sahabat sè kaya bisa asolat sebagaimana sahabat sè fakir asolat. Bisa apowasa sebagaimana sahabat sè fakir apowasa. Cuman sè fakir ta' bisa nabâng dalam urusan sodako. Rasulullah pas ajâwâb, "Awalaisa qad ja'alallahu lakum ma tasaddaquna bihi?" Ca'èpon Rasulullah, "Ah, bukankah Allah la adhâddhiyâghi bânnya' cara untuk kalian bisa bersedekah?" Allah kan la adhâddhiyâghi bânnya' macem cara kaangghuy asodako. Maksodda ka'dinto, ternyata sodako ta' kodhu arta. Sodako ta' kodhu arta. Ca'èpon Rasulullah, bânnya' cara kan la sè bân Allah dijadikan sodako untuk kalian. Kalian bisa bersedekah dengan bermacam cara. Kan bisa kalian, ca'èpon Rasulullah. Ta' kodhu arta, kan sè bâdâ è pèkkèran rata-rata sè èkoca' sodako manabi arta. Kadhâng lebbi spesifik ka obâng. Cora'na mon obâng buru sodako. Dhâ'ârân buru, ternyata bhunten. Ca'èpon Rasulullah pas adhâbu, "Inna lakum bikulli tasbihatin sadaqah." Saongghuna bagi kalian, setiap tasbih la dhâddhi sodako la. Setiap maca subhanallah ka'dinto dhâddhi sodako. Bahkan salah satu perkataan yang paling disukai Allah ka'dinto subhanallahi wa bihamdi. Bahkan ada dua kalimat sè ringan neng è lèsan, tapè berrâ' neng è tèmbhângan. È tèmbhângan berrâ', bân Allah senneng ka orèng sè maca ghânèka. Napa? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Kèng abâ' kadhâng mon ta' atahlil pas ta' maca ghânèka, ngghi. Ngantos tahlil sè maca. Padahal bâdâ hadis ka'dinto. Orèng kor sabbhân arè endâ' maca subhanallah wa bihamdi 100 kalè, dusana tekka' enga'na kapo' neng è tasè' èsapora, ca'èpon Rasulullah. Nèka hadis saja. "Man qala subhanallahi wa bihamdihi fi yaumin mi'ata marrah, ghufirat dzunubuhu wa in kanat mitsla zabadil bahri." Orèng sè sabbhân arè, orèng sè è dhâlem saarè ka'dinto maos subhanallah wa bihamdi 100 kalè, dusana tekka' bânnya'na enga'na kapo'na tasè' endâ'na manten maca nèka. Jhâ' mon acaca tatangghâ, ya bi', ngghi, coba rèken abâ' acaca napa'an. Koro abânnya'an bân maca subhanallah wa bihamdi 100. Dhâddhi man-èman, man-èman bâca, ghu'-ghângghu' ora. Ètèmbhâng aghu'-ghângghu' tatangghâna, bhâghu' aghu'-ghângghu'â maos tasbih. Dengan maos tasbih abâ' serrèng adzikir, atèna abâ' akan tèra'. Dengan serrèng abâ' maos dzikir, pèkkèranna abâ' bhâkal tèra'. Saèngghâna andi' keinginan sè bhâghus, acaca sè bhâghus, pas akon lalakon sè, sala sèttongnga dengan napa? Mabânnya' dzikir dâ' ka Allah, bisa dengan subhanallah. Ca'èpon Rasulullah polè, "Wa kulli takbiratin shadaqah." Setiap takbir sè èbâca, ternyata ka'dinto sodako, Allahu Akbar. "Wa kulli tahmidatin shadaqah." Setiap tahmid sè èbâca, ternyata ka'dinto sodako. Maos alhamdulillah, sodako. "Wa kulli tahlilatin shadaqah." Setiap tahlil sè èbâca, sodako. Tahlil nèka maos la ilaha illallah. Ka'dinto sodako. Nèka tahlil. Mon tahlilan bilâ areng-bhâreng, ghi. Kan nambâi dzikir, ghi kassa', dzikiran bilâ areng-bhâreng. Kèng bâdâ kadhâng orèng ta' endâ' mon ètambâi an, misalnya ghi. Katahlil endâ', katahlilan ta' endâ'. Bâdâ kan kadhâng. Kadzikir endâ', kadzikiran ta' endâ'. Jhâ' ghulâ co-koco, mon kasalebbhâr endâ', endâ'. Berarti mon asalebbhârân ta' endâ', Mas. Jhâ' pèra' ètambâi an. Kasongko' endâ', so. Masa' mon asongko'an, Mas, ta' endâ'? Kan nèka pèra' soal bahasa. Berarti setiap tahlil sodako. Wa amrin bil ma'rufi sodako, wa nahyin 'anil munkari sodako. Amar ma'ruf jhughân sodako, nahi mungkar jhughân sodako. Nyoro kabhâghusân sekecil apapun sodako. Nyegghâ kajhuwâ'ân kamungkaran sekecil apapun sodako ka'dinto. Dhâddhi man-èman ka'dinto. Ternyata bânnya' cara kaangghuy asodako. Bâdâ duri èbuwâng sodako. Bâdâ tomècèng neng è masjid, èsoccè'è èbuwâng sodako. Neng è masjid bâdâ kotor èsapowè sodako. Emmik ta' teppa' èpateppa', sodako. Lampu matè ghântè'è, sodako. Bahkan mon abâ' aghântè'è lampu è masjid, selama lampuna odi', ka'dinto ollè istighfarra malaèkat. Nyaman ta' nyaman? Nyaman. Kèng jhâ' kosè atokar ghi' dhâggi'. Bilâ lampuna matè, jhâ' cem-macem. Engko' marè messen kadâ', jhâ' ta' ghântè. Empon jhâ' kosè atokar nyarè laèn, maksodda. Bânnya' cara, ghi. Bânnya' cara. Jhâlân sempet èpalèbâri, dinah la. Tanana engko' rowa la, lèbâri ta' arapa, ghâbây jhâlân. Sodako. Tiap rèng lèbât ollè ghânjhârân. Sè lèbât entar berjamaah ollè ghânjhârânna berjamaah. Sè lèbât entara ka kajiân ollè ghânjhârânna kajiân. Nah, untuk amar ma'ruf nahi mungkar, ka'dinto lebbi rajâ ghânjhârânna ètèmbhâng dzikir. Ètèmbhâng, jhâ' sampè' bâdâ, ya, saompama bâdâ orèng atokar. Sè bisa ngalang pèra' empèyan. Kèng pèyan teppa' dzikir, èpaonèng sareng tatangghâna. "Arowa tokar, wa. Ayo alangngaghi." La, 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 engko' teppa'na dzikir satèya. Sè lebbi utama nèka, tinggalaghi ghâllu. Empèyan sè dzikir-dzikira, entar lang-lang orèng sè atokar. Ghânèka lebbi utama, anapa? Karena hukumnya fardu kifayah. Sedangkan dzikir abâ' teppa' ghânèka sunnah. Maka hukum fardu kifayah è attassa sunnah. Jhâ' lik-tabâlik, ghi, bâdâ lik-tabâlik. Conto polè. Bâdâ masjid. Neng è masjid ghentèngnga bucor. Saèngghâ sè berjamaah dhâddhi ta' khusu', sè ngajhi ta' khusu', sè adzikir ta' khusu', sè kajiân ta' khusu'. Sè soghi entar mangkat umroh, ghentèngnga masjiddhâ ta', ghânèka tasalèp ghânèka. Tasalèp. Napa umroh ta' bhâghus? Bhâghus. Kèng bâdâ yang harus didahulukan. Tatangghâ lapar, pas bân abâ' ètinggal mangkat umroh, ghânèka tasalèp ghânèka. Bâdâ sè wajib, alako sè sunnah. Padahal umrohna pon sekian kalinya. Kèng kadhâng memang lebih tertarik ka ibadah sè wah, kadhâng bâ'-abâ'na, ngghi. Cora'na kan mon umroh nèka kerrèn, ngghi. Cora'na. Tapè è ajunanna Allah kadhi napa? Èngkèn ghâllu. Ada beberapa kadhâng sè bân abâ' èlewati, padahal harus lebih diprioritaskan. È mosolla bâdâ sè sobung lama'na, bâdâ sè sobung Qur'anna. Na'-kana' asakola bâdâ sè ta' andi' buku, bâdâ sè ta' andi' bolpen, saompama. Kan bisa jadi, bâdâ orèng sè ngajhâr ngajhi, ternyata ètinggal santrèna gara-gara ghi' andi' tangghungan ka binè nyarè kasa. Ta' èbhânto. Nah, nèka tasalèp nyamana abâ'. Nyamana lèp tasalèp. Terros ca'èpon, "Wa fi bud'i ahadikum shadaqah." Bahkan ca'èpon Rasulullah, Di dalam kemaluan kalian itu ada sedekah. Neng è kemaluan kita ada sedekah. Akhirnya sahabat pas mator. Ca'èpon sahabat, "Qalu, ya Rasulullah, aya'ti ahaduna syahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun?" Sahabat timbul tanda tanya, "Ya Rasul, manabi tahlil sedekah èngghi. Tahmid, tasbih, takbir, amar ma'ruf nahi mungkar sedekah èngghi. Ka'dinto abdhina narèma, ya Rasul. Kèng urusan syahwat, masa' dhâddhi sedekah, ya Rasul? Jhâ' urusan syahwat, masa' bisa dhâddhi sedekah?" Ternyata napa ca'èpon Rasulullah? Qala, "Ara'aitum law wada'aha fi haram, akana alaihi wizrun? Fakadza idza wada'aha fil halali kana lahu ajrun." Ca'èpon Rasulullah, "Bârâmma pendapaddhâ bâ'na kabbhi? Mon syahwaddhâ bâ'na disalurkan lèbât sè haram, apa jârèya ta' dhusa?" Ah, nga' jârèya kèya mon syahwaddhâ bâ'na disalurkan lèbât sè halal, jârèya ghânjhârân. Nah, anèka tugas kita, para takmir sè sering ikut kajian, menjelaskan ka rèng-orèng. Ternyata, ternyata, ya, itu, kalakowan yang mubah sekalipun, kor niyaddhâ teppa' bisa dhâddhi ghânjhârân. Ca'èpon Rasulullah, nèka urusan syahwat, ghi. Bagian pa'-bapa' memenuhi kebutuhan biologis bagian binèna, rajina nèka, ghânèka ghânjhârân, Pak. Kèng bagian pa'-bapa' jhâ' ngala' nyamanna dhibi', saporana nèka bânnè urusan ressem. È kètab dijelaskan. Bisa dhusa rèng lakè', manabi pèra' ngala' nyamanna dhibi', sè binè' ghi' ta' puas, poko' puas abâ' dhibi' nambu, Mas. Bhunten ongghuwân nèka. Nèka kawâjibhânna kita, Pak Bapak. Kodhu andi' cara kita, kan? Ghi tinggal jhâ' kosè, jadi atanya, bârâmma carana, Pak? Tinggal nèka jhâ' kosè bahas nèng enga' nèka. Kodhu andi' cara, Bu. Kadhi napa carana? Kadhi napa? Bahkan saporana ka'dinto. Dan kaulâ baca di beberapa literatur nèng è kètab, seumpama sè lakè' ka'dinto dâpa' ka adâ', kasarran ya, kalowar ka adâ', maka ta' èparèngaghi cabut, makro ècabut. Sampè' sè binè' ka'dinto dâpa' ka puncak jhughân. Dhâddhi kodhu pakennyang sè binè', Pak. Bânnè pèra' urusan nasè' pakennyang. Urusan ghânèka pakennyang jhughân. Pakennyang jhughân. Kodhu nèka. Bu'-èbu' èngghi jhughân. Mon sè lakè' pon lapar, dhulâng, Mas, Bu. Bhunten, nèka wajib nèka. Dhulâng. Kèng pa'-bapa' kodhu ngartè, mon sè binè' èabâsaghi pon lesso. Pon lesso sara saumpama, mon bânnya' lalakon napa ghânèka. Èngghi pangartè jhughân, Pak. Èngghi kadhi napa, Pak? Poko' nèka karembhâk kadhi napa sè saèya? Karena ghânèka ternyata jhughân ibadah, jhughân sodako. Bahkan mon ta' èpennohi, nèka bisa dhâddhi masalah rajâ kadhâng kan, ghi kan? Bâdâ kadhâng. Napana bhâi pon cokop, arta cokop, andi' jabatan, dan semacamnya. Gara-gara sèttong pèra' urusan ghânèka. Buh, cerai. Gara-gara urusan atokar kadhâng tèka ta' cerai sèyang malem. Maka ghânèka harus kita penuhi. Ah, nèka sudut pandang sè kodhu èangghuy abâ' ternyata. Bahwa ternyata dengan niat yang baik, jangankan yang wajib, yang sunnah, sè mubah bisa dhâddhi sodako. Conto, asarèn. Asarèn. Orèng asarèn, orèng asarèn nèka. Sè jelas manabi malem kan ta' tahajjud, èngghi? Ta' tahajjud, ta' maos Qur'an, ta' adzikir, ta' adu'a. Tapè abâ' untuk nilai orèng laèn jhâ' ka' ghânèka. Kodhu mèkkèr, iyâ. Arowa pajhât ta' tahajjud, tapè kan ta' ngacaca orèng. Kan èngghi masa' bâdâ orèng asarèn ngacaca orèng. Arowa pajhât ta' maca Qur'an lem-malem tèdung, tapè kan dengan tèdung ta' la-nyala ka orèng. Dengan tèdung ternyata ta' co-ngoco ka orèng, ta' lècèk ka orèng, ta' aghibah. Dengan tèdung ta' azina. Dengan tèdung ternyata ta' ngala' andi'na orèng, berarti bisa jadi dengan asarèn ghânèka dhâddhi ghânjhârân. Kan bâdâ seorang wali, walina Allah di ibadah. Ternyata atanya, mator ka Allah, "Ghustè, ka'dimma wali sè sakellas sareng abdhina, Ghustè?" Ètodhuwi. Wa, wa. Wa, wa. Ternyata bâli entarè teppa' ka orèng sè lako asarèn, tersinggung. Buh. Ma' kellassa abdhina sè serrèng ibadah, ma' pas sakellas orèng sè lako asarèn, ya tanya'aghi ka jârèya, arapa ma' lako tèdung. Ternyata bilâ ètanya'aghi, engkèn ghâllu. Ma' bisa sampèyan lakona tèdung, ma' pas kellas saènga' kaulâ sè lako ibadah. Ternyata orèng ghânèka pas ajâwâb, sè wali jhughân, "Èngghi, jhâ' kaulâ nèka napso rajâ. Mon kaulâ ta' asarèn, sè jelas kaulâ bisa azina. Mangkana kaulâ merrangè napso dengan asarèn. Bânnè kèng terro asarèna malolo kaulâ. Kaulâ nèka mon pas ta' asarèn, la nyala lako ka orèng. Ètèmbhâng la nyala ka orèng, èperrangè dengan cara tèdung. Kaulâ mon ngèdhing mella', ampon ngabâs sè nè-bânnè, acaca sè nè-bânnè, mèkkèr sè nè-bânnè. Mangkana kaulâ usaha merrangè ghânèka dengan tèdung." Tapè nèka jhâ' ghâbây alasan, ghi. Asarèn malolo, Pa', Bapa', Mas. Ma' lako tèdung, Mas. Ella, Dhi'. Engko' rèya mon ta' tèdung, Dhi'. Adu, Dhi', ngabâs apa'an, Dhi', sèya. Empon, empon. Maksodda nèka, saka'dinto. Kalakowan sè ca'èpon abâ' sabiyasa, mon niyaddhâ teppa', niyaddhâ bhâghus, dhâddhi bhâghus, dhâddhi moljâna abâ'. Pacerdas maksodda dhân kaulâ saèngghâ. Pacerdas dalam niat. Conto asodâko. Orèng mon asodâko kan bisa pacerdas. Asodâko sè bisa dhâggi' ngèrèm terros ka abâ'. Kadhi napa? Oh, sè bisa dhâddhi jariyah. Bisa èpangobângè Qur'an. Èpabiayai na'-kana' menempuh pendidikan. Èpabiayai majelis, èpabiayai ponapa. Nèka kan ngalir. Bahkan abâ' alako sakalè, alako kan ollè bâjârân, ghi, Pak? Alako èbâjâr 150 saompama saarè. Kor abâ' mèlè kalakowan sè teppa', ghânèka ghânjhârân. Anapa? Karna mon alako neng è tempat sè ta' teppa', ghânèka ollè dhusa jhughân. Alako saompama, ternyata alako tempat sè èghâbâyâ tempat prostitusi. Ollè dhusana bhunten, ya? Dhusa. Maka abâ' mon alako mateppa' masjid, tekka' ollè bâjârân, ollè ghânjhârân. Abâ' alako mateppa' jhâlân, tekka' ollè bâjârân, ollè ghânjhârân polè. Maka kodhu pèlè abâ' nèka, è dhâlem alako padâ cerdas jhughân. Selain ollè penghasilan obâng untuk menafkahi keluarga, bisa ollè ghânjhârân sè mengalir. Sè dhâddhi pejabat kan bisa, kan? Lewat kebijakannya, lewat tanda tangannya, lewat persetujuannya, bisa andi' jariyah. Sabhâligghâ, lewat tanda tangan bân kewenangannya bisa dhâddhi jariyah dhusa. Lah, abâ' kodhu nga' ghânèka mangkèn, padâ cerdas. Ra-kèra engko' rèya alako apa, ya? Selain ollè penghasilan, tapè ollè ghânjhârân. Ra-kèra engko' rèya asodâko sè kemma sè palèng sèpa' rèya. Ra-kèra èghuna'aghiyâ dâ' emma rèya sè palèng prioritas. Nèka kodhu molaè èpèkkèr sareng abâ'. Bân setiap kalakowanna abâ' ngèrèng niatkan kaangghuy kasaèyan. Kecuali jhât kalakowan jhubâ' ta' bisa èniyadi bhâghus. Bâdâ orèng saompama ta' andi' lakè, lakèna sobung abit. Pas bâgiyân sè ako'-songko' ngoca', "Wuh, entos ghâllu nèser rowa songko'." Ampon, ghânèka bânnè budhu ghânèka. Mon kalakowan haram ta' bisa èniyadi bhâghus. Sè bisa èniyadi bhâghus, èngghi sè ghus-bhâghus. Bân kalakowan sè mobâ, sè lè-ollè, nèka bisa dhâddhi kalakowan sè bisa masemma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, enga' ka sè umroh, bâdâ rèng atanya ka kaulâ. Rèng atanya tentang umroh. Kadhi napa hokomma aumroh kèng ollèna aotang? Kadhi napa hokomma aumroh kèng ollèna, coba, kadhi napa ra-kèra hokommana? Ollè napa enten? Aotang untuk umroh, masa ta' ollè? Ollè, manabi ollè, kèng bâjâr. Kèng jhâ' pas ngoca' ka'dinto ghi' dhâddhi umroh. Siya masa ghi' ètaghiyâ, jhâ' bâ'na la èdu'aaghi mon songko' è dissa'. Mara, bâ'na maotang bhâi la ghânjhârân. Dâpa' dissa' ghi' èdu'aaghi. Bânnè pèra' bâ'na bonus la. Ana'na, binèna, siya. Ghi', mon pas matè, ya. Pokok nèka kadhi. Pertama ghâllu, hi, umroh sareng hajji sè wajib manabi abâ' bâdâ lebbina arta. Dhâddhi, abâ' nèka, jangankan sampè' aotang, ghi. Bahkan abâ' ta' wajib makompol obâng untuk ahajji bân aumroh, ta' wajib. Kaulâ bânnè ngoca' ta' ollè, hi, ta' wajib. Sè wajib kadhi napa sè pas wajib? Ketika abâ' berusaha menafkahi keluarga, usaha. Ternyata pon cokop kabbhi untuk keluarga, pas bâdâ lebbina. Bâdâ lebbi, èsabâ' bân abâ'. Bâdâ lebbina, èsabâ'. Ternyata pas cokop untuk berangkat, wajib mangkat. Ah, sè wajib bilâ nga' ghânèka. Ta' wajib ton abâ' alako untuk hajji. Ta' wajib. Abâ' alako untuk berangkat umroh. Ta' wajib. Sè wajib alako èngghi untuk keluargana, menafkahi. Bân kawâjibhân sè laèn. Mon bâdâ lebbina, èpol-pakompol cokop untuk hajji umroh, buru wajib. Mangkana urusan ghânèka usahakan jhâ' sampè' aotang. Mangkèn bâdâ polana jhât umroh kredit, ya. Arèsan, kèngèng saèstona. Mon arèsan nèka kan padâ sareng salèng mènjhâm berarti. Pon kesepakatan, "Iyâ la, bâ'na mangkat kaadâ'." Oke, mungkin tao, "Iyâ, mangkat." Ah, tekka' aotang bânnè pas ta' kèngèng, tapè kèng korang saè. Korang, napa polè jhât sobung sè èpamajârâ? Pon, ta' ollè mon sobung sè èpamajârâ. Sè ollè nèka mon jhât andi' cagherrân èpamajârâ. Kadhi napa mon pas dâgghi'ân abâ' nèka? Temmo ta' andi' sè èpamajârâ, seumpama. Kan bisa saja terjadi. Mon jhât awalla jhât bâdâ cagherrân sè èpamajârâ, ternyata temmo tiba-tiba abâ' terjadi sesuatu, pas ta' mampu sè majârâ, nèka laèn. Mon jhât niyaddhâ majârâ ongghu, nèka ètangghung sareng Allah, paghi' èlonasè Allah. Kèng mon niyaddhâ jhât ta' majârâ, ta' mendhâng sè aumroh, ta'. Sè ahajji ta' mendhâng, mon pas niyaddhâ ta' majâr, ditinggal. Ta' osa aotang demi umroh sareng hajji. Mon bâdâ lebbina, lastarèna melakukan kawâjibhânna, èyatorè, nèka jhât wajib. Mon pon lebbi dâri kawâjibhânna. Saka'dinto, ter bâdâ'â manfaatta, ter bâdâ'â barokana, sadhâjâ sè saè murni dâri ajunanèpon Allah, kasala'an, kakhilafan murni dâri kabudhuwân pribadi bhâdhân kaulâ. Wa akhiran, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.